ari na salpu, tubu do biar ni roha saluhut pangisi ni luat Siantar. Ala adong do sada hadang-hadangan manang tas marsurat bom, topet di Jalan Gunung Simanuk-manuk. Mulana i adong do sahalak partiga-tiga marnida hadangan i peak di topi dalan. Jala pintor dipaboa nasida ma na masa i tu petugas Satgas Covid na marjaga jonok tu inganan i. Sian barita i pintor ro do polisi sian Polres Siantar laho paresehon atik na aha do sasintongna di bagas hadangan i. 9 pagi, posisi buka jualan jam 9 pagi. Tas itu berada, nggak tahu entah jam berapa berada tas itu di situ. Jadi pas kami buka jualan, kami tengok ada bertuliskan situ di tas itu bom. Jadi kami melaporlah ke pusat PPKM. Hanya begitu saja, Pak. Sadari i dijou polisi do petugas na mangantusi bom sian Polda Sumatera Utara, dung sahat tu inganan dipareso angka nasida ma atik na aha do sasintongna di bagas hadangan i. Dung sai dipareso marhite alat na binoan ni nasida, tarboto ma holan bola-bola ni keramik do di bagas hadangan i. Tadi kita sudah mencoba, ya, inspeksi hasil X-ray. Namun nanti keputusan itu ada tindak lanjut lagi dari yang lebih berwenang, ya. Nanti kita tunggu dari tim Gegana secara resmi. Tapi bukan alat peledak, ya? Mana? Informasi masih nanti kita akan sampaikan. Memang informasinya tadi bukan, ya. Kita dari polisi dibantu TNI juga, ya, sedang mencari informasi sampai saat ini. Ya. Kita sudah melakukan penyisiran, mencari saksi-saksi yang mengetahui dari jam berapa tas itu ada, apakah ada saksi yang melihat siapa yang menaruh barang itu. Kita juga lagi mencari CCTV, mudah-mudahan ketemu dengan cepat. Didok nasida do tung halak na mambahen hadangan i nunga pabiar-biarhon na torop. Jala luluan nasida do manang na ise halak na mambahen hadangan na marsurat bom di dalan i. Sian Siantar, Toba TV mambaritahon.